In these days where we need hope, I want to share with you what can give you the greatest hope. Masiku ano amene ife tikusoweka chiyembekezo ndikufuna ndikupatseni uthenga waukulu kwambiri umene ukhoza kupatsani inu chiyembekezo chachikulu. I want to share with you the fact that Jesus Christ saves sinners. Ndikufuna ine ndigawane nanu ndi mfundo zokhazikika zonena kuti Yesu Kristu amapulumutsa wochimwa. He has saved the very worst sinner, and he can save you too. Iyetu anapulumutsatu wochimwa kwamkulu kwambiri ndipo akhonza kukupulumutsaninso inuyo. I want to read a verse with you in 1 Timothy chapter 1, verse 15 and 16. Ndikufunatu ndiwerenge nanu tu versi tu lochokeratu ku 1 Timoteyo chapter 1 ndimeke ya 15 komanso ya 16. This saying is trustworthy and deserving of full acceptance. Christ Jesus came into the world to save sinners, and I am the worst of them. But I received mercy for this reason, so that in me, the worst of them, Christ Jesus might demonstrate his extraordinary patience as an example to those who would believe in him for eternal life. Ndimeke 15 akunena chonchi. Mauwa ali okhulupirika ndi oyenera konse kuti awalandire. Kuti Kristu Yesu anadza ku dziko lapansi kupulumutsa ochimwa, wa iwowa ine ndine woposa. Komatu mwa ichi anandichitira chifundo kuti mwa ine woyamba Yesu Kristu akaonetsere kuleza mtima kwace konse kukhale chitsanzo chakwa iwo adzakhulupirira pa iye mtsogolo kufikira moyo wosatha. In our world today, there are many who make promising claims about a cure or something that is of benefit to us. Mudziko lathu mu tsiku la lero pali anthu amene akaona mavuto amene amatha kupereka chiyembekezo chokhudzana ndi machiritso kapena kuti chithandizo pa mavuto ameneyo kwa ife. Often these claims we hear in advertising are hard to believe because they are often not true. Nthawi zambiri tikaonatu iwo akulengeza za zinthu zimene akufotokoza kuti akhonza kuzichita, nthawi zina timakhulupirira chifukwa nkhani yathu timaona ngati kuti nthawi zina mitima yathu imaona ngati ndizoona zimenezi. When we hear something that sounds too good to be true, we need to carefully consider the source of the information. Ifetu tikamva china chaketu chimene chikumveka kuti ndi chabwino kwambiri mwina chikhoza kukhala cholondola, ife tikuyeneratu kufufuzatu pamene payambiratu nkhani imeneyoyo. The message and information I'm sharing with you today came directly from Jesus Christ to Paul himself. Nkhani komanso tu mfundo zimene ndikufuna ndikupatseni mu tsiku la lero zinachokeratu kwa mwini wake Ambuye Yesu Kristu. Paul wrote his letter to Timothy, and he wants everyone to know that what he says is 100% trustworthy. Paulo tu analemba kalata yake tu kulembera kwa Timoteyo, ndipo akufuna wina aliyense aiwerenge, ndipo akufuna aliyense adziwe kuti china chilichonse chimene walemba mu mawu amenewo ndi changwiro ndiponso popanda chabodza china chilichonse. Paul says that everyone should believe and accept this message. Nde Paulo akunena kuti wina aliyense ayenera kukhulupirira komanso kuulandira uthenga umenewo. What Paul says is based on what he has personally learned from Jesus Christ himself. Chimene Paulo tu akulankhula ndi chimene iye mwini wachiphunzira kuchokera kwa Yesu Kristu mwini wake. And it is based on the very life that Paul himself lived, the kind of person he was. Ndiyetu chakhazikikatu pa moyo umene Paulo mwini wake anakhalamo, inu mukudziwa moyo umene Paulo anali asanakhale pa moyo umenewo. Paul was a very religious man who loved God, but who did not know Jesus Christ.
paulotu analitu munthu wodzaza ndi chipembedzo kwambiri amene amakonda mulungu koma iye samamudziwa ambuye yesu khristu. He did not believe that Jesus Christ was the Messiah, the Savior of the world. Iyetu sanakhulupirire kuti yesu khristu anali mesiya, mpulumutsi wa dziko lapansi. People who believe and trust in Jesus Christ are called Christians. Anthutu amene amakhulupirira ndi kudalira pa yesu khristu monga mpulumutsi wawo amatchedwa kuti akhristu. For that reason, Paul opposed all Christians, putting many to death and many into jails. Pa chifukwa chimenecho paulo amadana nawo kwambiri akhristu ndipo anapha ambiri a iwo komanso nawo gwira ena nkuwayika mu ndende. While he attempted to get rid of Christianity, he left many children as orphans and many wives as widows. Pamenetu iyetu amayesetsa kuti aononge chikhristu chisakhalenso pa dziko lapansi, anabweretsa umasiye wa ana ambiri komanso tu akazi ambiri anasanduka amasiye chifukwa azimuna awo anaphedwa ena kuponyedwa mu ndende. Paul hated the very name of Jesus Christ. Paulo tu amadana nalo kwambiri dzina lotchedwa kuti Yesu Khristu. One day, as he was going to hunt for more Christians to put them into jail, he was stopped by Jesus Christ himself. Ndiye tsiku limodzi pamene iye amapita kukasakasaka akhristu ena, iyetu anayimitsidwa ndi ambuye Yesu Khristu. Paul that day learned that Jesus Christ is God and he is the Savior of the world. Paulo pa tsiku limeneli anaphunzira kuti Yesu Khristu ndi Mulungu komanso ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. Paul also learned that Jesus Christ would be his personal Savior and his Lord. Paulo anaphunziranso kuti Yesu Khristu tsiku limenelo akhala mpulumutsi wake komanso mbuye wake. Despite how bad Paul had been, God had shown Paul mercy and had patience with him for a long time. Posayang'ana kuti Paulo anali munthu woyipa bwanji, Mulungu anaonetsera Paulo chifundo komanso tu anamulezera mtima osamuononga iye. Paul now wants to share this great truth he has learned with others, just like we are doing here. Nde Paulo tsopano pano chimene akuchita ndi kugawana choona chimenechi chimenetu iyetu wachiphunzira monga simene ife tikuchita kugawana choonadi chimenechi ndi anthu ambiri. Paul says, what I am about to say is faithful, it's true, and you can trust it. Nde Paulo zimene akunankhula apano akunena kuti ine zimene ndatsala pang'ono kuti ndinene ndi zinthu zokhulupirika komanso ndi zoona ndipo mukhoza kukhulupirira zinthu zimenezi. Paul says, what I am about to share with you should be believed and accepted by everyone. Nde Paulo akunena kuti chimene ine ndatsala pang'ono kuti ndigawane nanu lero, inu mwene akuchikhulupirira komanso chena kugawana ndi wina aliyense. Jesus Christ came from heaven into this world, being born in Bethlehem for one main reason. Yesu Khristu anabweratu ku dziko lapansi kuchokera kumwamba kukabadwa ku Bethlehem chifukwa chimodzi chokha basi. He came to save sinners. He came to save you and me. Anabwera kudzapulumutsa ochimwa, anabwera kudzapulumutsa inuyo komanso ineyo. And Paul says that he was the very worst of sinners, none more sinful than him. Nde Paulotu akunena kuti iyetu anali wochimwa, woyipitsitsa kwambiri, wamkulu, palibe wina amene anali ofanana naye. In another letter he wrote, he explained that the Son of God loved him and gave himself for him. Mukalata inatu anafotokoza ndipo analemba chonchi kuti mwana wa Mulungu amene anandikonda ine nadzipereka yekha chifukwa cha ine. Paul understood that Jesus Christ had died in his place and paid for his sins.
Paulotu anamvetsetsa kunaka kuti Yesu Khristu anafatu m'malo mwake ndipo anakwanitsa kulipira ngongole ya machimo ake. Paul understood that the death that he should have died, it was Jesus who had died that death for him. Paulotu anamvetsetsa kuti imfatu imene amayenera kufa iyeyo Yesu Khristu anabwera kudzafa m'malo mwake. This is what happened when Jesus Christ was crucified at Calvary 2,000 years ago. Izitu ndi zimene zinachitika pamene Yesu Khristu anapachikidwatu pa mtanda wa Calvary zaka 2000 zapitazo. The sacrificial death of Jesus Christ is now the only payment that a holy God will accept for the debt of our sin. Imfa ya nsembe ya Yesu Khristu iye amene ndi woyera ndi imfa yokhayo imene Mulungu amayilandira kuti ife tikhoza kukhululukidwa machimo athu. Paul then goes on to say that God showed him this great mercy and had patience with him. Nde Paulotu akupitiriza kunena kwa kuti Mulungu anamuonetsera iye chifundo chimenechi ndipotu anamuonetsera kuleza mtima konse. If someone fought against us so aggressively, we would maybe not ever forgive them or show them mercy. Inu mukudziwa pali ngati munthu wina ake atabweratu ndikutikwira ife ndikuonetsa kuchita zinthu zoyipa, mwina tikhoza osayiwala chinthu chimenechi komanso mwina kukhoza kukhala kovuta kuti tinkhululukire pamoyo wathu onse. But the great God who is love loves sinners to no end. Komatu Mulungu wamkulu amene iye ndi chikondi amakonda wochimwa popanda malire. What Paul wants you to know is that there is no sin too great that Jesus Christ cannot forgive. Nde chimene Paulo akufuna inu mudziwe ndichoona kuti palibe tchimo limene ndi lalikulu kwambiri limene Yesu Khristu sangakhululukire. There is no amount of sin that we may have committed that Jesus Christ cannot forgive. Palibetu mtolo waukulu wa uchimo umenetu Yesu Khristu sangakhululukire. You may have rejected Jesus Christ for a long time, but you can receive him and trust him today. Mwina nkuthekatu inu mwakhala muli kunkana Yesu kwa nthawi yayitali koma mukhoza kumulandira mu tsiku la lero ndi kulandira chikhululukiro cha machimo anu. Salvation and forgiveness is free and available for every sinner. Chipulumutso komanso chikhululukiro ndi chinthu chimene chikupezekatu koma kwa ulere kwa wochimwa wina aliyense. However, it will only be sinners who repent and come to God through Jesus Christ that will be saved. Komabetu ndi okhawo amene ali wochimwa amene ayenera kulapa ndi kubwera kwa Yesu Khristu amene machimo awo angakhululukidwe. That means to rest exclusively and trust fully in the death of Jesus Christ on your behalf. Nde zikufunatu kutanthauza kuna kwakuti ndikungotsamira kapena kungodalira popandanso kudalira china chilichonse koma kungodalira pa Yesu Khristu yekha basi ndipo inu mudzalandira chinthu chimenechi. So remember, Jesus Christ came into the world to save sinners, and he saved Paul, the very worst of sinners. Kumbukirani, Yesu Khristu anabwera ku dziko lapansi kudzapulumutsa anthu ochimwa ndipo anapulumutsa wochimwa wamkulu kwambiri ndipo dzina lake ndi Paulo. Have you repented of your sin and are you saved? Kodi inu mwalapa machimo anu ndipo mwapulumutsidwa? Have you believed in and trusted the Lord Jesus as your Savior? Kodi inu mwakhulupirira komanso ndi kudalira pa Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wanu? You may do so this very moment, for God is merciful, he is patient, and he loves to forgive. Mukhonzatu kuchita chonchotu pa nthawi yomwe ino imene mukumvera uthenga uno chifukwa Mulungutu ndi wachifundo komanso Mulungu ndi wachisomo komanso Mulungu ndi wokhululukira. Jesus Christ came to save sinners. He longs to save you. Trust him today. Thank you. Yesu Khristu amakonda kupulumutsa ochimwa ndipo mu tsiku la lero akufunitsitsa atakupulumutsani inuyo. Zikomo kwambiri.